Medo ŋdɔ na mi míaƒe nukpɔla veviwo. Ɣeyiɣi ade be míaƒe ŋdɔ ƒe nyatakaka nyadzɔdzɔwo yi ke eke míasi ama ada wo ɖe mía gbɔ. Ŋkɔnye nye Beauty Agbedzige Sewɔnu. Le míaƒe nyatakaka gbãtɔ mea, ame ma de ha yiwo le sewɔƒea ma ƒe nunɔla yi nye Dɔkta Kessel Ato Forson eɖee gblɔ be yeme elé nya ɖeke ɖe dɔme ku ɖe ame yiwo katã ko etsitre ɖe ye ŋu eye me ke wokɔ ame ma de hawo nunɔla ƒe ɖoƒea na ya yeme elé wo ɖe dɔme o elabe le enyawo katã nua ye ŋutɔŋutɔ hã yeate nu awɔe wu ma nenye be ɖe womekɔ ɖoƒe ma na ye o elabe kadodo yi ke ele yewo kple yewoƒe nunɔla xoxoa yi nye aƒetɔ Haruna Iddrisu domea enye kadodo nyui aɖe ŋutɔ ta yemate nu alé ame mawo ɖe dɔme be wo etsitre ɖe ye ŋu eye me ke wo ekɔ ɖoƒea na ye o. Ne míezɔ ɖe ŋgɔa, senyala Francis Xavier Sosu, ame yi ke enye senyala na Shadrack Alo, yi ke nye aƒetɔvi yi ke wo eɖe me be wo da tui alo kpovitɔwo da tui le West Hills Mall le Ege nutoa mea, wo eme ɖem fia be ehiã be IGP nye kpovitɔwo ƒe gbeɖelagã na aɖe asi le edɔ nu. Le eƒe nya nua be yeaŋlɔ gbalẽ na dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo be wòanye le dɔ me elabe yewo ede dzesi be kpovitɔwo nye ame yi ke ese tagbɔ le aƒetɔvia ŋu hafi wò etrɔ megbe eyata yewona dukplɔla ŋkeke 7 be wòanya kpovitɔwo ƒe nunɔlagã alo gbeɖeɖagã ye nye IGP nye Dr. George Akuffo Dampare le edɔ me. Le go bubu mea, sewɔƒea ƒe nyanuɖela ƒe kpeɖeŋutɔ gbãtɔ yi nye aƒetɔ Joseph Osei-Wusu afɔ ɖom afɔta na sewɔƒea menɔlawo be womegakɔ dunyahehe kɔ de bɔku ƒe masɔmasɔ yiwo ke dzi yim ame o. Eɖe eme be ehiã vevie fia be woakpɔ abɔ dzi nyuie, womegaƒo wo ɖokui ɖe kuxi ma me o ke boŋ woaɖe mɔ na dedienɔnɔdɔwɔlawo be woakpɔ kuxi ya gbɔ. Eɖe nya yawo gblɔ eyi me ke Bawku Central nutoa ƒe sewɔƒeamenɔlae nye bubutɔ Mahama Ayariga eŋlɔ agbalẽ na CHRAJ dɔwɔƒea be woaku ŋgɔme tso kuxiwo ke dzi yim le Bawku ŋutɔ me yiwoe be wo ebuna zã be gbadagbawo da etu dumevi aɖewoa woaku nugɔme tso ŋu. Esusu ya tae wò edom ɖe wo gbɔ be womegaƒo wo ɖokui ɖe kuxi ya me o, ke boŋ woaɖe asi le eŋu na dedienɔnɔdɔwɔlawo be woakpɔ egbɔ. Le go bubu mea, dudɔnunɔla yi ke kpɔ míaƒe mɔmeminyawo gbɔ ye nye Dɔkta Matthew Poku Pempre anye ame yi ke ado go kple NEDCO yi nye Northern Electricity Development Company edɔwɔƒea ƒe nunɔlawo egbea ku ɖe ale yi ke ko dɔwɔlawo etsɔ nya ɖe woƒe nunɔla alo dɔnunɔla gã yi nye aƒetɔ Osmani Aludiba Ayuba ŋuti be enye ame yi ke me edɔ wɔm nyuie o alo menye naneke tso edɔwɔwɔ ŋu o ta. Ke takpekpe ya va eyime ke dɔwɔlawo eŋlɔ agbalẽ na dɔwɔƒea ƒe nunɔlawo ƒe habɔbɔ be woalé ŋku ɖe yewoƒe dɔnunɔla ŋu elabe yewokpɔ be enye ame aɖe yi ke menya dɔ hafi ele yewo ŋuti o ta ehiã be woalé ŋku ɖe eŋuti. Ke ale yi ke takpekpea katã akɔ yia, ne enye be wò ewu ŋua, mía ahi ada ɖe mía gbɔ ne mia akpɔ le míaƒe Avenɔ TV nukpɔmɔ dzi. Ne mie ezɔ ɖe ŋgɔa, Ghana dukɔ teƒenɔla le Turkey dukɔ me ye nye aƒenɔ Francisca Ashite Odunte. Enye ame yi ke eme ɖem fia be Ghana vidzidzi 40 yiwo ke le Turkey dukɔ me he suku dem le afi ma. Wonye ame yiwo ke wo ele dedie, woƒe agbe le agbe teƒe nu naneke me edzɔ ɖe ame aɖeke dzi o. Le eyi me ke anyigba ʋuʋu le Turkey dukɔ me le nyitsɔ adzoɖagbe yi ke eva yi. Eɖe eme be ɖoɖowo le tome be woadzi teƒe na sukuvi yawo le Ankara kple Istanbul be woava nɔ afi ma. Yo míaƒe nukpɔlawo, nutsotso aɖe yi ke eɖo Avenɔ TV gbɔ edzesi demee be edzo bibi ƒe wɔna aɖe eyi dzi le kpovitɔwo ƒe tanɔƒe gã le Gɛ, ale be teƒe aɖewo ebi le afi ma. Míe nyadzɔdzɔ ya kplɔm ɖo ale yi ke wòyi hã le míaƒe egbeŋkekea ƒe nyadzɔdzɔ dzia, míahi ada ɖe mia gbɔ. Eyawoe nye nyadzɔdzɔ nyatakaka yiwo ke eke míatsi le ŋdɔ ya ƒe akpa dzi. Ŋkɔnye nye Beauty Agbedzige Sewɔnu. Ŋkekea me ne enyo na mí katã.